Upernalersoq Sisimiuni pisut ilaannik sammisaqalaassaagut. SIK-p nakkutilliisoqarfia aprilip arfernganiit aqqaneq-aappaa ilanngullugu Sisimiuni katersuutsitsivoq. SIK-p sinerissami immikkoortortaqarfiisa siulersuisui peqataasoralugit. Peqataasunut paasissutissiinerit pikkorissarnerillu ullut taakku ingerlanneqarput, ullormilu kingullermi aprilip aqqarngani nakkutilliisoqarfiup ataatsimiinnera ingerlanneqarpoq. SIK-p nakkutilliisoqarfia qanoq atuunnersoq SIK-p siulittaasuata ima nassuiaatigaa. Nakkutilliisoqarfik taannaavoq ataatsimeersuarnerup aalajangersagai nakkutigissallugit piviusunngortinneqarnersut. Imaluunniit allanngortinneqannginnissaa aamma nakkutigisussaava. Taassuma saniatigut politikkikkut oqalliffiusussaavoq. Taanna pingaartittorujussuuara immikkoortortaqarfinni siuttut aammalu siulersuisut aamma politikeriupput. Taakkuuppullu aamma ulluinnarni kommunalbestyrelsinut allanullu aamma sunniiniartussat. Uagut kattuffimminngaanniit Naalakkersuisunut Inatsisartunullu sunniiniartussaavugut. Ukiut tamaasa taanna pisarpoq. Ukiullu tamaasa naapittarpugut. Qeqqata Kommuniani borgmesteri qinnuiginikuuarput nakkutilliisoqarfik ammaqqullugu. Tassa nuannaarutigaarput maani Sisimiuni nakkutilliisoqarfik ingerlassinnaagatsigu. Uangattaaq qujavunga periarfissinneqarsimagama nakkutilliisoqarfiup Sisimiuniinnerani ilissinnut tikilluaqqusinissannut. Tassa siullermik soorunami tamaavissi Sisimiunut tikilluaqqusaavusi. Nakkutilliisoqarfiup ataatsimiinneranut aggersarneqarsimasut ilagaat Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen, taannalu ataatsimeeqataasunut oqaaseqareermat SIK-p siulittaasua siulersuisuunerit nalunaarutaanni saqqummiussivoq. Neriullunga nakkutilliisoqarfik nuannersumik, qiimasumik ataqqeqatigiinnermillu ingerlanneqarumaartoq. Oqalugiarnermini qulequttat arlalialussui eqqartorpai. Pingaarnerusumilli nunatsinni suliffissaaleqineq suliffissanillu pilersitsisannginneq eqqartorpai. Nunap immikkoortui taakkunanilu illoqarfiit eqqugaanerusut assersuutigalugit. Kujataani takusinnaasarput naapertorlugu ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq annertusiartorsimavoq. Annikilliallattarluni annertusillunilu. Suliffinniillu nutaani Kujataani pilersitsisoqanngilaq. Qaqortoq eqqarsaatigalugu aalisakkereerannguaqarput tassa taavalu ammerivik. Imaat ammerivilli nalunngilarput annertuumik aamma Landskarsiminngaanniit tapiiffigineqartartoq. Taamaattumik fabrikkiarannguaqarput ikittunnguanik sulisunik taamaallaat aningaasanik pilersuisunik. Taamaattumik Kujataani suliffeqarfinnik nutaanik pilersitsisoqarnissaa pingaaruteqarluinnarluinnaqqissaarpoq. Maannakkut Kujataa inuerukkiartorpoq. Tupinnanngitsumik. Taamaattumillu aamma immikkuullarissumik qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarluni, taamaattumik neriuutigisorujussuarput Narsami aatsitassarsiorfik ammassasoq. Tassami Narsaq qallunaatut oqaatigalugu spøgelsesbyenngussanngippat, aliortukkat illoqarfiattut inississanngippat, taava suliffinnik nutaanik pilersitsisoqarnissaa pingaarluinnarpoq aamma Qaqortoq eqqarsaatigalugu. Narsami suliffissaqartitsiniarnikkut qanoruna inissisimasusi maluginiarneqartusi? Unittooqqasutut misigisimanarpoq ukiorpaalunni. Imaappa suliffissaqarpallaanngitsut innuttaasut? Suliffissanik nutaanik pilersitsinngitsut malinnarpoq. Soorlu sukkut maluginerpaavisiuk suliffissarsiortut amerlappat? Ukiorpaalunni isigisartakkakka suliffissaaleqisut taakkuujuarput uninngaannaavipput. Soorlu taamatut uninngaannassanngippata qanoq eqqarsarpisi, qanoq iliortoqartariaqarpa? Kommuni suleqatigalugu iliuuseqarnissaq eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Soorlu qanoq? Saaffigalugit. Saaffigalugit imaluunniit oqaloqatigalugit. Arlaannik siuarsaanissaanut siunnersorlugit. Siuarsarnissaanut qanoq pilersaaruteqarnersoq kommuni. Qujanartumik maannakkut Nanortalimmi aalisakkerivik ingerlavoq, taannalu soorunami isumalluarfigaarput. Kisianni immikkuullarissumik qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tunu Tasiilaq eqqarsaatigalugu tassani ajorluinnartumik inissisimavugut. Kanngunaqaagut ukiut taama amerlatigisut qanoq iliuuseqannginnatta Tasiilamut tunngatillugu. Ilissi Tasiilami taamatut misigisimavisi illoqarfissinni suliffeqarfimmi imatut pilersitsisoqarpallaarneq ajorpa? Aa, misigisimaqaagut. Soorlu eqqarsaatigalugu Nuuk pilersorneqaruutsuarpoq qanoruutsuaq. Uagut soorlu puigaalusut tassani misigilarpugut. Soo, kommuneqaliiniartilalit. Annertuliorluni minna eqqartortuagaluarpaat, takkuttagaluarput, tikittagaluarput, oqalugiartarput, qanoruutsuaq kisianni piviusunngortitsisoruutsuarnali. Ukiorpassuarni suliffissaaleqineq 25 procent inissimajuarsimavoq. Taava qanoq iliuuseqarniarta? Suliffissaaleqisut qanoq amerlatigipput imaluunniit qanoq isikkoqarpat? Suliffissaaleqisoqartuaannarpoq kisianni sulilertagaluartut ilaa uppa amerlanerit ilinniagaqannginnertut peqquliittugut tunuarteqqittarput. Taavali ukua eqqarsaatigilarpakka uanga uttut 14-ikkaartut socialimik tiisartagaqartut ingammik qilernaqakkaajuit taakkua socialerput uleqqittarput, aningaasarsialimmik kiittugut akiliisinnaannginnami minimumip qilernalinnik ilassaqartarpiarnagit taava socialimik kerneqaraangamik qanoruutsuaq akiliineqartilittut akissaqartigilaarami. Ukiut qassinngorpaat tusassallugit pilersitsiniarpugut imatunngooq iliorniarput. Pilersitsinianngikkunik taava suliffissaaleqisut sulisussaaleqiffiusunut isumaqarpunga suliartortinneqartariaqartut. Kineserinimmi pitsaaneruvoq kalaaleqatigut suliffeqarfinni sulippata. Ilissi Tasiilami innuttaasutut qanoq kissaateqaraluarpisi iliortoqassasoq suliffissaqartitsisoqassappat Tasiilami? Soorlu kommuneqarpat Sermersuaq eqqarsaatigalugu uppa suliffissanik attani amerlaliiluni qanoq tunisinnaagaluarpaaligit taava uppa suliffissaaleqineq amerlaginnaagassagaluarpoq. Kujataani Tunumilu aammalumi illoqarfinni allani mikinerusuni suliffissaaleqinerup annertunera pissutigalugu innuttaasut nooraartarnerat ukiuni makkunani malunnarnerulersimasoq kisitsisit naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutikkaat Jess G. Berthelsen oqarpoq. Ernumanartorujussuartut isigaara. Assersuutigiinnarlugu Sermersuup Kommuniani suaruuteqarput Nuuk 30.000-inngussasoq. Nuummi 2030-mi. Amerliartunnginnattalu 30.000-inngussappata taava imaappoq illoqarfinni allat allani ikileriarsimassapput. Ilissi Narsami qanoq isikkoqarpa taannartaa? Nooraartoqaqaa Narsaminngaanniit? Ikilineq malunnartukuluupput massakkut illorpassuit matoorarnikuupput. Taava soorunami uninngatikkusunnaraluarpoq kisianni inuk imminaagami qanoq iliuuseqarnissaq. Suliffissanik ujartuipput allanut, taamatut oqarsinnaavugut. Suliffissanik ujartuippasipput taanna kuannersuit ammarniarpalinneralerpaat ingerlarujoorpasippoq. Maanna kommunerujussuit tamarmik soorunami pisussaamik suliniuteqarput amerliartussallutik, inerisaassallutik. Kisianni ikiliartoratta amerliartunnginnatta kommunerujussuit arlaat arlaannik amerliartortoqarsimappat, taava kommunerujussuit arlaannik pinngitsoorani ikileriartoqarsimassaaq. Taamaattumiguna isumaqartunga qanoq iliuuseqartoqartariaqalersoq. Nalunngilisiuk inuit aallarartut sumukaanersut imaluunniit? Siusinnerusukkut nalunngilakka aallartarput ilai Danmarkimi. Massakkut malinnaallugivallaanngikkiga ukiuni kingullerni qanoq aallaqartiginersut. Taamatut ingerlaannartoqassappat illoqarfiit ilai ukiut 50 qaangiuppata 400 ataallugit inoqalersimassapput. Apeqqutaavorlu taanna kissaatigineqarnersoq. Tasiilami aamma taamatut maluginiagaqarpisi, taamatut aamma innuttaasut aallararpaat? Ja, ukiuni kingullerni aamma taamaasiteqartarpoq, Danmarkimut noorialaarteqartarpoq. Nuummunnut ilami kilaannoorialaartaqartarpoq. Taavalu kisianni aamma Tasiilattoqarpiarput. Nunaqarfimminngaanniit Tasiilamut nuuartaqartarpoq. Atsigiinngitsuleqaqaaq tattiina. Taamaattumik isumaqarpunga piffissanngortoq. Taamatut ittoqaannassanngippat assersuutigalugu Upernaviup eqqaani Qaleqarfissuarmi taava kikkut sulisorissavagut. Taamaattoqassanngippat taava isumaqarpunga aalajangertoqartariaqalertoq oqarluni avannaani uani illoqarfimmi inerisaaniarpugut. Diskobugtimi qeqqani kujataani Tunumilu. Ikiliartortoqartoq malunnarpaa Tasiilami innuttaasunik imaluunniit taamaaginnapajaarpat? Uppa taamaaginnapajaarput. Ukua Tasiilap nunaqarfianinngaanniit nuuttartut eqqarsaatigalugu aallartartut uppa taamaaginnangajapput. Naluara taanna paasimalaqarpiuattaanngilara. Immaqa imaariaannaavoq nunaqarfinninngaanniit nuuartoqarnerusoq. Ja. Taakkua inuerutissanngippata isumaqarpunga piffissanngortoq oqallinneq taanna aallartissallugu. Ernumanartutut assut isigaara. Illoqarfinni arlalippassuarni ikiliartuinnarpugut amerliartunnginnatta. Nunatta iluani nuttartarneq kisimi ajornartorsiutinngussanngippat aamma nunatsinniit aallartarneq pinaveersimatittariaqartoq Jess G. Berthelsen oqarpoq. Danmarkimummi nuuartartut ukiuni makkunani amerlaqaat. Maanngaanniit nunatsinninngaanniit isumaqarpunga Danmarkimut allanullu nuttarneq suna tamaat atorlugu unitsinniartariaqaripput. Innuttaasut nuttartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaasoq Jess G. Berthelsenip qularinngilaa, peqqutaanerpaasorli pillugu ima nangippoq. Nuttarnermut peqqutaatinneqarnerpaajuvoq atugarliorneq ulluinnarni inuuniarnermi. Taamaattumillu atugarissaarneq pilersittariaqarparput. Peqqinnissaqarfik pitsaanerulersittariaqarparput. Ikiorsiissutit pitsaanerulersittariaqarpugut. Suliffeqarfinnik amerlanerusunik pilersittariaqarpugut sumiiffinni. Kiisalu aamma aningaasarsiat pisuussutigineqarsinnaanerat aamma pitsanngorsaavigineqartariaqarpoq. Taakkua aaqqiivigineqanngippata taava ernummatigaara suli nunatsinninngaanniit nuttartut aamma amerliartuinnassasut. SIK-p nakkutilliisoqarfiata aprilimi Taseralimmi ataatsimiinnerani SIK-p siulittaasuata siulersuisuunerallu nalunaarutaat immikkoortortaqarfinni siulersuisunit oqallisigineqarmat uani ilanngutinngilarput, oqallinneq ualip tungaanut ingerlanneqarmat najuuffiginnginnatsigu.